Sebenarnya itu bukan cewek, tetapi cowok. Seriusan lu, Wo? Pantesan kalau gua telepon kagak pernah diangkat. Terus, ini gua, Maman. Hah? Maman? Iya, gua tahu. Maman temen gua. Ini gua di belakang lu. Ya, kalah ini mah Raffi Ahmad sama gua. Mana Neng Sasa ya? Dari tadi gua tungguin kagak dateng-dateng. Sampai bonto gua di sini. Sayang aja cakep. Kalau jelek mah gua udah tinggal ini. Mampus lu, Man, gua kerjain. Emang enak gua kerjain. Apa gua telepon aja ya? Telepon kagak, telepon kagak, telepon. Telepon aja lah. Biar jelas daripada gua nungguin di sini. Cia, di nelpon. Gua matiin ah. Udah, cabut ah gua. Lah, kok dimatiin sih? Gua salah apaan ya? Atau kagak salah dah gua. Mampus lu, Man, gua kerjain. Emang enak lu. Tungguin deh sana sampai malam. Woi, Sur. Girang amat muka lu. Dapat duit caleg lu ya? Duit caleg dari mana? Kebetulan ada lu. Gua mau nitip HP nih ya. Gua kebelet berak. Ya ilah, pantat sekolahin, jangan otak doang. Tuh bener tuh cewek. Gua udah ganteng gini, dia kagak nongol. Tega bener nih cewek. Gua udah ganteng gini. Oh, permisi, Kagak Bang. nongol, gua tungguin. Buset tuh orang. Gue permisi kagak dijawab. Tunggu. Itu kayak si Maman. Woi, Man! Siapa lu? Ini gua Bowo. Teman kecil lo. Bowo. Yang dulu sering belok celana. Itu dulu. Tapi sekarang udah nggak berak di celana lagi. Bowo, apa kabar lu? Buset, makin gagap baik. Iya, Man. Namanya juga takdir. Iya sih, Bo. Tapi lu tetep keren. Bisa aja lu, Man. Lu kenapa dari tadi kelihatan butek bener? Iya nih, gua habis ketemu cewek, dia nggak nongol. Gua telepon kagak diangkat-angkat. Wah, lu mah itu dibohongin, Man. Sebenarnya itu bukan cewek, tetapi cowok. Seriusan lu, Bo? Pantesan kalau gua telepon kagak pernah diangkat. Iya, Man. Mending lu kerjain balik. Caranya gimana, Wo? Lah, boleh juga itu ide lu. Nah, gitu. Udah gua langsung sono ya. Buset, main pergi-pergi aja si Maman. Gua belum nanya rumah mamang gua di mana. Syeh, lama banget sih Mansur. Dia berak apa benerin ubin sih lapisan. Wah, kok ada pesan sih sama si Mansur? Selamat Anda menang undian yang mendapatkan uang tunai sebesar 3 juta rupiah. Wah, ini si Mansur undian apaan? Gede banget lagi hadiahnya, 3 juta. Gua bayaran naik kali ya, apanya ya? Lumayan, 3 juta ah. Ah, lega juga gua. Sur, HP lo gua bayarin ya? Hah? Stres kali main bayar-bayarin baik. Udah, gua bayarin ya sejuta, ntar gua transfer. Hah? Seriusan lu? Sejuta? Iya, beneran. Gua bayarin ntar, gua transfer tapi. Serius gak? Itu HP satu-satunya soalnya. Iya serius, udah HP ini bakal gua. Ya udah, copotin kartunya. Ngapain sih gua beli aja kartu-kartunya udah gua bawa semua. Udah, aku pergi dulu ya. Ya udah. Lah, mungkin stres kali ya? HP bulat begitu dibayarin sejuta. Tapi nggak apa-apa sih. Lumayan bisa buat beli HP baru. Ah, dengan begini gue bakal tahu nih siapa orang yang udah ngenipu gue. Awas aja kalau ketemu, gua tampol lu. Si Mansur menang undian apaan ya? Sampai dapat hadiah 3 juta lagi. Nah, dia kan belum tahu. Untung gua lumayan 2 juta mah. Gak apa dah, gua beli HP butut segini dah. Apaan nih? Untuk Anda segera mengambil hadiah Anda di pertigaan. Nanti Anda akan bertemu dengan agen kami. Terima kasih. Wah, perlu cepet-cepet nih. Parkiran gua tinggal beda. Ya, ntar depan mata nih dah, buruan gua. Sur, Ayo mana ada apa? lu mau kemana? Anterin gua yuk ke depan. Kagak ah, ngapain? Nemuin orang yang nipu gua. Kagak ah, gua mau buru-buru, mau beli HP baru, takut konternya tutup. Ya iyalah, ke pertigaan doang situ depan. Ya udah dah. Ah, mana orangnya? Gua udah nungguin dari tadi, kagak nongol-nongol pisan. Nah, kebetulan ada lu di sini, Klis. Gua mau minta tolong ya. Apaan? Mau minta tolong apaan lu? Gua duluan ya, gua mau beli HP baru. Ya, nggak pisan bocah, beli HP baru. Apaan lu minta tolong apaan, Man? Gua mau nemuin orang, Klis, yang udah nipu gua. Lu bantuin gua ya buat gebukin orangnya. Wah, siap itu, Man. Udah lama gua nggak olahraga. Makasih, Klis. Tapi lu ngapain di sini? Bukannya parkir lo? Kagak, gua lagi nungguin orang di sini. Dia katanya mau nganterin hadiah undian gua. Hah? Undian? Berarti si Muklis orangnya yang udah ngerjain gua. Ah, nggak mungkin. Wah, nelpon nih orangnya nih. Kebetulan banget. Halo, Bang. Lu di mana? Gua udah nungguin ini di pertigaan, kagak nongol-nongol lu. Klis, ini gua, Maman. Hah? Maman. Iya, gua tahu Maman temen gua. Ini gua di belakang lu. Setan lu, Man. Lu ngerjain gua ya? Lah, itu nomor yang tadi ngerjain gua. Lagi lu ngapain sih ngerjain gua mulu? Kagak, gua kagak ngerjain lu. Ini HP baru gua beli dari si Mansur. Hah? Mansur? Berarti Mansur udah ngerjain kita. Ah, Mansur sialan. Terus duit gua mana sih sejuta? Mana HP butut lagi? Gimana gua tahu? Bang enak lu kena tipu, makanya jangan suka nipu. Ah, Mansur stres.